An tam cio hna maw? February 26 zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. I tuzanlei kan ruah dingmi he pakhatnak ah atu lio ah van linsa ngaimi Chinland Council hruaitu or Chinland Council chungin Falam peng an tlawnnak kong le Falam peng ah Nanganzi kong he pehtlai an kalmi kong tete online chuan van lar ngai. Cu ve bantukin online chuan ṭial tikah CNF dirmi Chinland Council timi te hna khan an tel chih. Lai tuzang lai zeidah chim ka van duh ti ahcun Chinland Council nih Falam peng an kalnak hmun pawl le khua le zeidah an va chim, zeidah an va tuah, zeiruang ah dah Chinland Council hna nih Chinland Council hruaitu hna Falam peng an kal timi ka fianternak ka tuah lai. Cun CNFA nih dirmi Chinland Council a si timi zong kha fianternak ka tuah lai. Chinland Council in CNFA nih an dirmi si lo timi ka fianternak ka tuah lai. A pahnihnak ah So Win nih So Win cu Min Aung Hlaing kuttang rianṭuanmi si maw? So Win nih PDF hriamtlai 1341 an rak i ap cang tiah a chim. Mipi ralkap a simi PDF pawl sac ralhrang lei ah 1341 an ap cang timi a chimmi awalan chung a langhtermi kha a dikmi si hna maw? Zeiruang dah chim timi kha fianternak ka tuah lai. A pathumnak ah Yeping ah rallam sialmi sac ralkap an kah hna i minung panga ralhrang lei an thi timi thawngpang ṭha kan theih. Thil sining an tong le kan zoh hna lai. Cun a palinak ah Mizoram le Chinram i pe Chinram i pehtlaihnak ramri an awn ṭhan cang timi thawngpang ṭha kan theih. Nai Mizo Mizo pa pakhat Chinram a thi ruangah border saupi an kharmi khan on ṭhan cang timi thawng kan theih i thil sining detail tein tang le langhter khawh kan i zuam ti lai i amah ka rian ngeitu hna nih an langhter ning tein khan langhter khawh kan i zuam ve lai. E ka chim tawn bantukin thawngpang chung kan kal hlan ah atu tiang The Chinland Information YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek lo ahcun thazaang pek ve ding kan sawm hna. Alright, a si ahcun pakhatnak chung ka lut hna lai i Chinland Council Falam peng ah an tlong maw tiah cu tlong. Visiting an tuah. An tlong bak lih a si lo. An tlawnnak hmun Falam peng an timi ah khan hmun hnih a kal i hmun khat cu Hualngo nih kannih cu Falam peng kan si lo. Kanmah tein ram kan ngei an ti i Hualngo ram nih Falam sinak an hlawt. Le chim ka duhmi cu Hualngo ram nih an duh lo caah mipi nih an duh lomi cu duh lo si ko caah khan Hualngo ram cu aa tel lo. Amah Hualngo ram lila an va tlawng. Falam peng, Falam district a si lo tinak cu a si ko i. Cun a pahnihnak ah Hualngo ram an tlawng maw? A pakhat a pakhatnak Hualngo ram, a pahnihnak ah Ngawn ram Simon khua ah Simon khua an tlawng. Le Hualngo ram an Chinland Council hruaitu hna an kalnak a ruang le Simon khua an kalnak a ruang kha pakhatnak ah ka van fiangter hmasa lai. Hihi zeitindah nangmah nih na theih timi kha mipi le biahalnak um men lai i keimah nih a kalmi lila Chinland Council chungtel minung tuzing ah ṭha tein ka chawn hna i ṭha tein biahalnak ka tuah hna hnu ah an chim ning tein le an va um ka an va kal chan kha an ka ruah. I mah ka chimmi hi Simon khua ummi an si ah Hualngo ram chung ummi mipi an si ah nan duh le hal hna u law a dikmi si maw The Chinland Information YouTube channel nih a chimmi timi kha nan duh sile ra hal te hna u law ka chim ning tein an na leh te ko hna lai tim zong kha van chim chih ka duhmi a si. Alright, Simon khua, Falam peng, Ngawn ram, Simon khua le Hualngo ram ah Chinland cozah hruaitu an kalnak a ruang cu Pakhatnak ah policy a si. Policy an zulmi maw or silole an kalpi ning kha a pakhatnak ah mipi an chim hna si. Le policy kong he pehtlai in Hualngo ram ah siseh, Ngawn ram ah siseh, Simon khua maw Chinland cozah nih a pakhat ah an chim hna cu an policy kha an chimmi hna si. Number one. Number two, a pahnihnak ah an chim ṭhanmi cu policy si ti lo i pahnihnak maw? Zeiruang dah dothlennak kan tuah? Zeiruang dah nanganzi kan kalpi? Zeiruang dah ṭhawhlanzi kan ti ko revolution kan kalpi timi kha fianternak an va tuahmi hna a si. Va kal in kannih cu Chinland Council kan si i Chinram ah cozah pakhat kan si i kan lei ah ṭang u, CNF dirkamh u, CNA dirkamh u. Chinland cozah hin dirkam u law Chinland cozah chungah aa telmi CDF vialte in dirkam hna u tiin bia an cah hna lo i an chim hna lo. CNO CNDF zong hi va hlawt hna u ti bia an chim hna lo. Le atu hi Chinland Council nih a voikhatnak Ngawnram a tlawn si i Simon khua a tlawn si. Em, Hualngoram khi cu phone dang phone lan a nga i mirum tam zong mirum zong an tam i phone zong an ngei pa dih. Asinain Simon khua i mipi cheukhat phone an ngei lo i phone an hmang lo. Phone an ngei lo phone an hman lo tikah amah nih Chinland Council lei nih an ka chim ning te kha si mu. Phone an ngei lo tikah CNDF sullam an fiang lo. Chinland Council sullam an fiang lo. CNA sullam zong ṭha ṭhi an fiang lo. E an va kal tikah Ngawn Simon khua i mipi dihlak nih Chinland Council an dirkamh i an support i an back up ka tinak a si lo. Bia cu dik tein chim hau. Simon khua chung a ummi Ngawn ram minung cheukhat nih CNO CNDF an dirkamh CB. Cun Chinland Council a dirkamhmi zong an rak um ve. Chinland Council a dirkamhmi hi cu phone an ngeimi le internet a ṭhu kho dihmi le thil sining a thei dihmi nih khin Chinland Council le CNA he an ṭanh. CNO CNDF hruaitu tampi cu nan theih bantukin Simon khua ti paoh ah an va kal. Cu ve bantuk anmah chung lila Simon khuami lila zong CNO CNDF chungah tampi an i tel. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Simon khua minung mipi Ngawnram mipi tampi cheukhat nih zeiruangah dah Chinland Council an theih lo ti ahcun Chinland Council daithlang zong si. Cu hlan ah tuante va tlawn ding an si nain an tlawn an tlai tuk. E tutan an kal zongah an dihlak in Chinland Council an cohlan hna tinak a si lo. An dihlak in CNO CNDF an cohlan hna tinak a si lo. CNO CNDF a ṭanmi an um bantukin Chinland Council ṭanmi an um ve. I thil sining a thei deuhmi le internet ah an ṭhu kho deuhmi le online chung in The Chinland Information keimah tel in a dangdang media nih thawng an chimmi le or cozahpi nih media pakhat an ngeimi nih thawng a thanmi pawl kha a ra theimi le a ra hngalmi nih khan Chinland cozahpi kha ra cohlan timi kha chim ka van duh i Zeidah chim ka van duh ti ahcun atu tan i Chinland cozah hruaitu hna Ngawnram le Ngawnram Simon khua le Hualngo ram ah an kalnak a ruang bik cu uknak CNO CNDF le CC karlak ah buaibainak chuahternak lam si loin Chin mipi zeitindah rian kan ṭuanṭi lai i policy pakhat ah kan umṭi lai i council pakhat ah kan dirṭi council pakhat ah kan umṭi khawh lai i kan ral hin kan tei lai i kan ram hin kan sersiamṭi lai timi le kan ram hin zeitindah kan dir ṭhan lai a rawk cangmi Chinland zeitindah kan rem lai timi kha Chinland Council pi nih a focus mi le Ngawnram mipi le Ngawnram mipi Simon khua ummi hna le Hualngo ram mipi sinah an chimmi le an phuanmi kha si. Khakha Chin mipi nih kan theih a hau. Online chung bia an chim ning in cun Chinland cozah pawl Chinland Council Falam peng ah buainak ra siam ti hlah an ti. Buainak pakhat an sermi a um lo. CNA an kal le an ti. CNA an tel lo. A kalmi cu Chinland cozah ralkap le black pawl an si timi kha chim ka van duh. Chinland cozah nih khin amah tein ralkap a ngei ve i CNA cu amah te a um ve i CNFA zong amah te min an ngei bantuk mi an um ve. Chinland cozah sinah aa telmi ralkap cu CNA si loin black an si. CNA cu National Army an si i black timi cu police timi cu local council he aa pehtlaimi an si. Khakha Chin mipi zong nih a thleidan zia kan thiam a hau i tuzaan zong mipi nih fiang deuh an theih khawhnak ding caah The Chinland Information YouTube channel The Chinland Information page zongah fiang ngai in ka langhter te lai. CNA an ra an timi kha lih palek tu nih an zul hna timi kha tuzaan ah van chim ka duhmi a si. Palek le CNA an dang. Tahchunhnak ah Hualngo ram ah ralkap an um, CNO CNDF zong nih ralkap an um. Police le zeikatila CDF an dang. CDF cu Chinland Defense Force an si i police pawl cu local a control tu an si. Le CDF cu ralram ah kalmi an si. Police cu ralram ah an kal lo. Local chungah thil a ummi pawl kha local chungah rian an ngei. Mipi cungah siseh, tahchunhnak ah Hualngo nih HPO an ngei. HPO hruaitu pawl he i pehtlaih. A herhnak khualtlawn kal kha si. Le tu tiangah Chin mipi media tampi a hlei in CNO CNDF media tampi nih palek le CNA hmanh kan thlendan thiam rih lo. CNA timi cu Chin National Army an si. Palek cu local an si. Local timi cu atu Chinland Council he pehtlaimi khi an si. Le chim ka duhmi cu Chinlung khua Chinlung Chinlung kan ti la cu CNA headquarter pi ah khin Chinland Council headquarter pi ah khin phun hnih an um ve. Phun khat palek an si, phun khat National Army an si. Khakha mipi nih kan fian a hau. I zei thei loin atu CNO te media pawl nih online chungah CNA pawl Falam peng ah an ra le mipi tonbiaruah an ngei pi hna an ti. CNA na tel lo. Chinland Council le palek pawl an si timi kha fianter ka vun duh. Cu ve bantukin policy kong an chim hna. Dothlennak zeiruang zei zeiruang dah kan tuah timi kha fianternak an tuah hna. Nangan ti pawl an va tuah. Mipi nan dirhmun zeidah law timi kha an an va hal hna. An khua chungah rem a herhmi le chambaumi tete kha zeikatila an va zohfel mi khi si. Cozah pakhat an si bantukin Chinram cozah ting kan cohlan hna bantukin zakhat ah 80 nih an cohlan hna caah kan mipi zeidah an lawh, an khua zeidah sersiam a herhmi um, zeidah Chin cozah pi nih kan bawmh a herh, Chinland Council pi nih zeidah kan bawmh a herh timi kha an va zohfel, policy an va chim hna. Nangan an tuahnak a ruang, revolution an kalpinak ruang, dothlennak sullam kha an hrifiami hna kha si. Tampi nih an ra thei lo, an ra hngal lo. Le chim ka duhmi cu zeidah a si tiah cun atu tan an kalmi ah hin buaibainak ser duh ruangah le kanmah Chinland Council rak kan ṭan u, rak kan dirkamh u ti, ti duh ruangah si loin kan Chinram ah dothlennak kan tuahnak a ruang le policy an ngeimi Chinland cozah pi nih policy a ngeimi kha zeidah a si tim ka hrifian an tuah hna timi kha tuzan lei ah a tawinak le saupa nawn in fianternak tuah ka van duh. Number 2 ah kan lut hna lai. Number 2 cu Chinland Council khi CNF dirmi si tiin Falam media cheukhat nih or Sianau Siande media cheukhat nih online chuan aupi. Tucu atu nai tiang kha ka hmuh. Chinland Council pi he CNFA dirmi si lo. A sia te aho nih dah Chinland Council pi ca dirh? Chinmi zakhat ah 80 nih an dirmi si. Peng atu pengtlang cio in ai telmi tahchunhnak ah CC khi CC chungah telmi CDF khi phu 19 an si. Phu hlei peng pengtlang phu 19 kha an ra i or CDF chungah ai tel kho lomi CDF thazaang a ngei lomi khua dang zong i tel in keimah The Chinland Information Victoria camp ka um lio ah kum thong hnih le kum 24 in ra dirmi Chinland Council a si. Ramdang le ummi Chin mipi tampi an ra tlung. Cu ve bantuk in Chinram chungah ummi pengtlang hruaitu upa vialte zakhat ah 80 an ra chuak hna i Chinland Council office pi ah meeting an ra tuah hna. Awka zawn te Chinland Council tipi a ra um rih lo. Chinland Council dir ding in hnatlaknak aw vote kalpi in an ra tuah. I pengtlang upa le hruaitu hna le CDF hruaitu hna le CNA, CDF, CNF hruaitu hna hna nih lungtlin tein an dirmi si. CNF sullam cu Chin National Front si i CNF cu zeicahdah a hlei rian a ṭuan ti ahcun Chin mipi ca cu number one a si ko nain CNA ca front line ah kalmi an si. F sullam cu front line si. CNA ca front line ah kalmi an si. CNA nih a hermi zeidah a si? Backup a hermi, supply a haumi, a hermi tawlrel piak khi CNF a rian si. Khakha Chin mipi nih kan fian a hau. CNF nih council a dirmi si lo. CNA nih a dirmi si lo. CDF nih an dirmi si lo. Pengtlang nih an dirmi si lo. Chin mipi zakhat ah 80 CDF an si ah, CNA an si ah, CNF an si ah. Pengtlang upa vialte meeting an ṭhu i cozah pakhat kan ser lai tiin an dirmi si. Khakha Chin mipi tampi nih kan fian lo i atu tiangah an fian ko buin dan chim ka thei lo. Atu tiangah Falam media cheukhat nih online chung Falam ca in, Kawl ca in, Mizo ca in Chinland Council timi cu CNFA dirmi si ti an aupi i an khuanpi. Asinain the realist a taktak ahcun CNFA dirmi si lo i Chin mipi pengtlang tampi le hruaitu le CDF hruaitu vialte i tawn in CNA, CNF i tel i tawn i Chinland Council CCT in min phua in an ra dir i Atu tiang 2021 24 in kum 2000 le kum 24 in kum 2026 tuchun February ning 26 2026 kum 2026 tiang an dir khomi hi a si timi kha tuzang lei ah a tawi fiannak in Chin mipi sinah fianter ka duhmi a si. Hi fianternak ka tuah ruangah hin CNFA na ṭan e Chinland Council na ṭan e timi nan lungthin ah um sul ahcun nan pal lai. A ruang cu ṭan ding zong a um lo. Zei ruang dah ṭan ding um lo ti ahcun a dikmi bia a si. Chinland Council meeting an dir hlan i council ah office ah meeting an ra tuah lio ahhin the Chinland Information camp ah ka um lio si. Victoria headquarter ah ka um lio si. Cucaah Chin mipi nan lungbuai ti hlah seh. Falam media cheukhat an ṭialmi khi lih a si. Keimah kum lio an dirmi si timi zong kha chim ka va duh i CNA timi cu a ra dirnak 88 lei in a si cang. Asinain council timi an dir cu kum 2024 2024 ah an ra dirmi a si. Khakha mipi nih kan fian a hau. Online chung chim bantukin thil hi zeihmanh a si thlu lo. Zakhat ah 20 hi a hmanmi si ka ti tawn bantukin khan a hmanmi si. Keimah nih ahohmanh attack in ka tuah hmasa bal hna lo. Asinain online chung mipi sinah li le hrawhrawl in thong an thanh ahcun a hnu in revelation a thawk ka atu tiangah thil a theitu the Chinland Information ka um caah Chin mipi an hleng kho hna la lo. Biadik cu biadik nih a caan a caan le ni ah an ni te ah a chuak peng lai i keimah nih reaction ka tuah ṭhan peng lai, comment ka tuah ṭhan peng lai caah leader hrawhrawl nih an de kho hna la lo. Cu ve bantuk in an bia hi ra zum hlah u timi kha tuzan lei ah duhsaknak nganpi he The Chinland Information YouTube channel nih hrifiahnak ka tuahmi a si. Alright. Cu cu ve bantukin a pahnihnak ah kan lut hna lai. Pakhatnak cu kan vil siseh law. Sowen nih PDF hriamtlai 1341 an rak i ap cang, an i phone cang tiah ralhrang sac ralhrang sinah an phone cang ap cang tiah mipi sinah official in thawngthanhnak a tuah. A thawngthanhnak he pehtlai in Chin mipi nih nan fian deuh khawhnak ding caah anmah thawngthanh ning tein ka van rel lai i comment ka van tuah ṭhan te lai. 2021 kum 2021 in 2026 kum 2026 February 25 tiang ah PDF hriamtlai 1341 an rak i ap cang i ap ding in kanmah he pehtlaihnak a tuahmi zong an um leng rih tiah ralhrang sac ralhrang hruaitu Chang Soe Win nih a chim. Bathu khua February 25 tuahmi Officer Cadet Training Number 129 dinnak ni ah atu bantukin a chim hi a si. Atu bantukin a rak ap, a rak i apmi pawl hi rampi le ralhrang nih daihnak lam a kalpimi rian cungah zumhnak a ngeimi an si hna i hriamtlai lam kha an kaltak cang tiah Soe Win nih cun a chim. Ralhrang sinah sin rak i ap ding in pehtlaihnak tuah cuahmah mi zong an um bantukin atu a rak i apmi pawl zong an chungkhar he dai tein khua an sa tiah a chim fawn. A luancia February 29 ah BNRA hruaitu Bonaka le a kuttang minung cheukhat cu ralhrang sinah an rak i ap cang. Ralhrang cu thil sining hmang in social cungah a dang dothlennak phu pawl zong rak i ap ding in forhfialnak an tuah. A hlan zongah ralhrang nih PDF pawl an rak i ap tiah puai tuah in social cungah an rak thlah tawn. Le ka zawn i Soe Win nih a chimmi sac ralhrang ralbawi pakhat nih a chimmi hi lih thawngpang a si. A dihlak in lih a si lo. Asinain 1341 ap cang timi cu lih a si. Sac ralhrang an ap sac ralhrang sinah a pe ṭhan timi hi an um to la. An tlaihmi hna pawl dah ti lo cun a thar in or i ap hna sila kan theih tuk la. A thar in atu i nai tiah a mi Bonaka NUG ralkap PDF he i kahnak ruangah sac ralhrang sinah aa apmi Bonaka le Phuai pawl khan si. Bonaka le Phuai pawl chungah hin minung pali nga bak an pu an zul lo. A dang Bonaka ralkap pawl hin PDF NUG ralkap sinah an phone i ai phone mi zan-hnih leng an si cang. Atu a tangmi zong hi ralhrang sinah maw kan phone lai asilole kan pu bawn ka dah kan zul lai timi biakhiahnak an tuah kho lo i a tang rihmi zong sac ralhrang sinah na phone ahcun mipi ralkap nih meithal in an kah hna lai an do hna lai khakha a si. Le zeiruang dah sac ralhrang nih hi bantuk in online chungah 1341 kan sinah mipi ralkap an ap cang a ti ti ahcun a ruang bik cu Bonaka ai ap mi nih khan Kawlram mipi Kawlram mipi Kawlrampi ah thawngpang a linsa. A thawngpang linsa a linsa tikah PDF si hna seh tlangcung hriamtlai dangdang sac ralhrang sinah i ap hna sehlaw timi kha an duh caah a si. Cun ai apmi pawl dai te an chungkhar sinah an um timi kha lih thawngpang a si. Ralhrang atu lio thazaang an ngei lo. An mipi an ralkap pawl i ap taktak hna seh an mipi an ralkap thazaang an ngei lo caah mipi sualnak ngei lomi an tlaih thluahmah hna i ralkap an lutter hna. E a zam atu mipi ralkap ṭuan cang hnu i a apmi pawl khi cu ralram ah an kuat hna lo sile mipi ralkap an cawlcang le sining an hlat an hlat hna lai i an hlat dih hna hnu ah an tha hna lo sile ralram ah ral an tukter ko hna lai. Khakha an dirhmun si. Cucaah ralhrang thawngthanhmi kha ra zum hna law nan thin law ra chia hlah timi kha tuzarh lei ah The Chinland Information YouTube channel nih mipi sinah chim le fianter ka van duhmi a si. A pathumnak, Ye peng ah rallam sialmi sac ralkap an kah hna i minung panga an thi timi thawngpang ṭha kan theih. Thil sining kan zoh tu hna lai. Mon ramkulh Ye peng chung Kalay ah 106 in Ong Thaya khua lei ah rallam sialmi sac ralkap thazaang 150 hrawng cu a luancia February 23 ah khan tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna caah kamhnih karlak karlak fak ngai in kahdohnak a chuak kong theih a si. Cu kahdohnak caan chungah sac ralkap panga an thi i sac ralkap hriamngan kahmi ruangah tualchung hriamtlai phu lei in ralkap pahnih nih ram le miphun caah nunnak an pek tiah kahdohnak thong laknak hrampi nih a chim. Cu kahdohnak cu Mon State Federal Council MSFC, Mon State Revolutionary Force MSRF, Yo People Defense Force YPDF, Yo Guerrilla Force YGF, KNLA, Battalion 26 le 27 le ṭangṭi phu hna nih an kalpi tiah theih a si. Le zeiruang dah mah thong kan thanh hna ti ahcun atu lio kan dirhmun ah Chin ram lawng si loin Kawlrampi huap in sac ralhrang an thi thluahmah, an sung thluahmah, mipi ralkap sinah na pe thluahmah, tlaih thluahmah an si, hriamnam lakpiak thluahmah an si. Le Chin mipi kan lungdong ding si lo, kan Chin ram lawng si lo Kawlrampi zongah teinak kan hmu cuahmah ko. Pathian a lung kan tawn i Pathian an hna tlak ko ahcun kan tei hrimhrim lai kan ral he timi kha chim ka van duh i zei kan tuah paoh ah Pathian bochan buin kalpi ko hna usih. Mipi kan thazaang dor hlah seh. Kan lungdong hlah seh. Kan ralkap hna ca tu ah thlacam bu in nan kut ra sam ko u, an herhmi ra zel piak ko hna timi kha van chim chih ka duhmi a si. Alright, a donghnak Mizoram le Chinram i i pehtlaihnak ramri an on ṭhan cang timi thawngpang ṭha kan thei. Le thil sining ka van zoh hmasa hna lai. Mizoram kulh Lawngtlai pengkomh chung le Chinram Paletwa peng i pehtlaihnak ramri cu Mizoram nawlngeitu hna nih an on ṭhan cang kong theih a si. Mizoram mi pakhat Myanmar ram chung i a thi ruangah a luancia February 26 ah Raphikharmi India le Myanmar ramri chawletnak lampi cu Lawngtlai pengkomh nawlngeitu hna nih nizan February 25 ah khan an on ṭhan cang tiah theih a si. A luancia February 22 ah khan 12 ah khan dawr thilri phur in Chinram Paletwa peng Salewa khua ah a kalmi Lawngtlai khuami khuapi mi motor khaltu pakhat cu ruahlopi in a tlau i cu hnu ah tiva pakhat ah a ruak in an ra hmuh. Cu ruangah Mizoram nawlngeitu hna nih Lawngtlai pengkomh he a pehtlaimi India le Myanmar ramri vialte cu a luancia February 26 thawk in 16 thawk in an rak phihkhar. Atu hi Lawngtlai pengkomh chung thil sining a dai deuh cang ruangah thlahnih chung phihkhar ding in biakhiahnak an rak tuahmi cu let ṭhan in Myanmar ramri chawletnak lampi cu an on ṭhan cang tiah theih a si. Le ka zeidah langhter ka duh ti ahcun Kawlram le India ramri ṭha tein Chin ram ramri ṭha tein on komi thil pakhat can sual ruangah hi bantukin kalay rian ngeitu hna le ṭuanvo ngeitu hna nih an rak khar ṭhawnmi kha si. Le zei ruangah dah hi bantuk hi an khar ti ahcun Kawlram chungah Chinram chungah anmah le Mizo minung pakhat a thi. Le amah a thimi kong he pehtlai in detail fiang tein theih khawh a si rih lo. Le chim ka duh zeidah a si ti ahcun a si khawh ahcun kannih cu a lawlaw si cu mi tam deuh cu ralzam nan si. Cun dothlennak kan kalpi lio si caah Kalay India India leng rami si hna seh a dangdang kan ram chungah sualnak le palhnak an tuah lo ahcun kutthlak le an cawn thil ṭhalo tuah zong khi ralring hna usih law fimkhur hna usih ti zong chim ka van duh. Atutan thil a cannak hi Rakhan AA le CB pawl nih an control nak area si ti zong kha chim chih ka van duh. Alright. Asiahcun tuzaan le kan ruah comment cing vial siseh law thaizing le thawngpang ṭha thawngpang thar um sile update tuah ṭhan khawh tu kan van i zuam lai. Up here, God bless you all. Have fun, guys.